Ну, а вот калі его в 38 годзе посадили, это было самое страшное. Тады их водили, ну, то на лазню, то на работу, то на допросы. И это были самые жудачныя часы, калі бацьку і ён, голод был страшенный у них там, их не кормили, этих, турмы были переполнены. Бацька, его и катавалі, и здзекавались. Дарэчы, еще тут вот, калі тут, его таксама, вот он мне рассказывал уже, посадили, была такая, ведаеце, завалася, як же назвалася, ну, баня ці что, это вузкая такая, тут в американке, калі он сидел в Менску, тут вузкая такая, значит, место, где можно было только стоять, сесть немагчым, тому что она такая малая была. И туды все было зачынена, никакого паветра, и туды запускали горячую воду, паветра. Дыхать было нечего. И он рассказывал, что его тут посадили разам с нейкім селянином, самым простым белорусским. И он, гэты селянин, звар'яцеў. И он весь час крычаў там нешта. И они вот кидались на пол, на подлогу, как щелка, как бы там здавалось, что легче. Это было жудасна. И вот такие катаванні и там были. Вось. И, ну, и многие кончали самогубством там. И я памятаю, что вот, ну, мы с братом сидели, чакалі, калі бацька вот выйдет там, может, и не выйдет, а может, неведомо, ці он живы уже, ці, может, его уже расстреляли. Ну и мать, кажа, и мы, бывало, вот не гледзячы на чтобы такие мы шалопаи были, але калі такое вот было даручэнне от маці нам, дык мы сидели на этой каля рэчкі, насупраць была якраз турма, чакалі, выйдут или не выйдут. А там, звычайна, такие же мост через эту Кумсу были. Вот их праз мост, звычайна, водили, и мы вот глядели, ёсць бацька ці нема. Ну і аднойчы мы его убачылі, бацька зусім, просто немагчыма на яго было, схуднелый, обросший такі, значит, ноги припухшие, тому нельга было одеть нават ботинки, тому ён нейкія там прикруціў уже вось тряпками нейкімі, ледзь рухаўся, ему так, ну, жудасны выгляд быў у яго. І ён, звычайна, нас радостно, а тут уже не глядзеў на нас, тому что ему было просто, видать, цяжка, что мы бачым его в такім стане. Ну і ён там другі раз, можа, было по дарозе, калі вохраўцы, эта охрана была такая слабая, ну, можа было что-нибудь и передать. И ось он аднойчы попросил в писулечку такую, написал, что моей матери, что перешли, калі ласка, лізо, лезвие. Потому что тогда все вельмі много кончали самогубством. Ну и моя мать, она хоть разумела, что может быть, это для самогубства он берет, это так и было. И она все ж думает, нехай мой, они так их кахалі, каханне было такое, вот я написал на вот книжку «Листы жыцця і кахання», вот про их каханне такое, оно надзвычайно у их было. Але она так его любила, что вырашыла послать вот это лезвие ему, каб нехай не мучается, ну, что рабіць. И он атрымаў это лізо, по-беларуску лізо, лезвие, лізо, але у его все ж, и он вельмі быў такі жыццерадасны, быў аптымістычны, бадзёры заўсёды. І ён все ж не скарыстаўся гэтым ЛІЗО, вот застаўся жыць і сидел там год з кавалкам.